Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, servisu hamutuk ho Perhimpunan Perkembangan Media Nusantara, PPMN, organiza konferénsia imprensa kona-ba papél média no sosiedade sivíl hodi promove eleisaun ne'ebé inkluzivu iha Timor-Leste. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente AJTL Givone Vieira iha salaun Sega ba jornalista sira, segunda-feira, loron 8 fulan Maiu tinan 2023. Prezidente Asosiasaun Jornalista Timor-Leste ne'e informa, objetivu husi konferénsia ne'e maka atu lori joven no estudante sira hodi halo atividade jornalístiku iha asuntu importante sira. Asuntu importante ne'e mak hanesan direitu umanu, ema ho defisiénsia, asuntu feto, ne'ebé mak sai hanesan advokasia importante oinsá promove eleisaun ne'ebé inkluzivu iha tinan ida-ne'e. Objetivu ida-ne'e atu lori joven sira, estudante sira, oinsá halo atividade jornalístiku ba iha asuntu importante sira, hanesan asuntu direitus umanus nian, ema ho defisiénsia nian, asuntu feto nian, ne'ebé maka sai hanesan advokasia importante iha Timor, oinsá promove, liuliu ba eleisaun ne'ebé inkluzivu, no mós promove feto sira-nia direitu, no mós violénsia doméstika ne'ebé mak akontese ida-ne'e, no asuntu sosiál sira liga ho edukasaun, saúde, ne'ebé mak sai interese komún nian, públiku nian, oinsá bele aprosima governu atu bele haree asuntu sira-ne'e. Nune'e AJTL ohin loron servisu nafatin ho PPMN, organiza konferénsia rejionál atu lori oradór sira husi Indonézia mós Timor atu ko'alia kona-ba perspetiva direitus umanus nian, liga ho servisu jornalista sidadania ba iha promove eleisaun ne'ebé inkluzivu iha tinan ida-ne'e. Ida-ne'e maka programa hun nian. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE, José Belo hateten, ema ho kondisaun defisiénsia sira bele partisipa iha eleisaun sira, maibé lei tenke asegura sira. Iha defisiente sira iha eleisaun. Tapi ita ko'alia kona-ba eleisaun, la'ós de'it tanba ita kasihan, ita envolve sira. Maibé lei tenke asegura sira, sira-nia direitu, tanba Konstituisaun dehan katak tratamentu hanesan ba sira kau. Loos ne'e, ita halo lei, la'ós agora mak ita haree, maibé lei ne'e loos antes ne'e. Liuliu tratamentu se, tratamentu ba feto, mane, hanesan, ba defisiénsia mós sai hanesan prioridade ba timoroan, tanba ne'e mak lejizladór sira presiza haree, tanba atu nune'e para sira trata sira ho di'ak, i fó sira-nia votu ne'e ho rasionál. La'ós ema seluk mak reprezenta fali sira, ou família mak reprezenta, de vez em quando ne'e vota ne'e, vota la rasionál, tanba halo tuir fali. Enkuantu sai oradór importante iha konferénsia ne'e mak Prezidente Konsellu Imprensa, Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisoens, CNE, PDHJ, Diretora PPMN, inklui Diretór PHTO. No konferénsia ne'e hala'o durante loron rua, ohin segunda to'o tersa-feira semana ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.